önümden bal. Садикке кетет. Сегодня четверг. Десятый. Руслан, садикте яхшы мы? Сен барғын келеді мы? Ана мен бал. Ақылдары мен. Шырынды мен. Садикке барғыс келе өрәді. Сәңге етмейді, оны? Сәңге етмейді, ит. Кішкене күчігі мұ? Апасыны бағыз. Апасыны танас. Күніге чөмілерді. Е? Чөмілесем күніге? Апас күніге чөмілерді. Красавчик болып кетуреді. Өз садик. Яқшым садикте. Ортақларың бар ма? Кімдір ат? Қалды, үшінен шып кетті ма? Атын кімдір деп сұрау оласам ма? Атын кімдір деп сұрау олар екен? Жүр. Кәттірақ ортаңын бар ма? Келдік. Жан сая. Саламатсыз. Кіре бер өз. Кір кетер. Тез-тез еріп кіріп кетер. Ит шіріндім.